Añí onorár sámne fañssán hókor hotá boyan goijjúm. Ó ma, onor zamaiye onor fañssán hók adai goijjé né náki nógoré, ekká gorí kéyal goríba. Fañssán hókor hotá onorár sámne boyan goríbolla cesta gorír. Fañssán hók zodi one adai goríbolla zodi one entezarot tákon, redi tákon, Allah pak Robbul Alamin onora dunuzonor zindigir mazé cánti ar borkot nazil goríbo. Ek nombor hók, mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin ma boinain ól, foila sátor mazé zamaittún bouwe kiyór hók faibo bóli hoit faro né? Neka zodi kobul ói giyé dé óile, mohoronar nam dóilleyó no dóilleyó kintu neka kobul ói zagói. Neka kobul ónor fore ek nombor hók, maiyafuar mohorona adai gorón, maiyafuar hók, maiyafuar hukuk. Maiyafuaye morotfuaindóttun hók faibo dé, ér bútore ekkán hókor nam mohor. Ekkán hókor nam ki dé? Mohor, mohor. Mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin ma boinain ól, zuan zuan morotfuain ól, biyada morotfuain ól, biyar laikka óiye dé morotfuain ól, házar házar musolmanor morotfuain ól asé. Maiyafua cúndori ók, cúndor sára óile ók, ítarare bou banaibar cómot mazé zamair dilor mazé asé, namot dóriyum, kintu hamor mazé mohor adai no goijjum. Namor mazé dóijjum, maincé hoó fán 18 thikol, 10 thikol, 12 thikol córno dóijje folanar zer fore. Kintu adai goríbar zodi niyot no táke dé óile, kiyamotor maçor din kissú marhá maijja manúic tákibo. Ér bútore ek nombor oforad, zalem ólor bútore Allah taala ói manúic íbaré yó tiyag raikbo, nauzubillah. Manúicoré ekzone arekzonoré duniyar mazé maille, háille, zulum goille, cúdu yíanoré zulum hoó dé no. Onor zibá zibonor cóngi maiyafua, maayó no sá, bafó no sá, egana guctír muhábbot beggún sári diyóre onore zamai banai, maa bafe faillíle bicí din fali no fare. 16 bosór, 17 bosór fore maa edde zer for mazé zeéñtte judai sictí ói foida ó. Honó honó góror mazé zer for maattún hári zaibar cómot mazé maa bihúc óiyore fori zagói né náki no zagói? Ó zí toré añí etodin foijjonto lalon falon goijjí. Mere muhtaram dosto buzurgo, kissú kissú nekkar maa ókkole hañde dé ki hoit faro né? Ó zí toré añí honó córno di no fari dé yíanolla hañdir dé no. Ó zí añí toré 18 bosór, 15 bosór foijjonto lalon falon goijjí. Allar nobi formadde, honó musolmanor maiyafua morotfua, zerfua zodi tinnúa zodi lalon falon gorí zodi sunnot torika loi faliyóre zodi biya diye dé óile, Allar nobi formadde, "Walidahuma jannati hon." Allar nobi formadde, "E maa baf dunuzon jannati, alhamdulillah." Sahabaye keram ókkol fusár goré, "Ya Rosulallah, uggúa óile ká, duwá óile ká?" Allar nobi formadde, "Uggúa óile ók, duwá óile ók, ekzon maiyafuain zodi táke dé óile, íbare sunnot torikaye lalon falon gorí, zenar gunáttun, somosto háraf hazottun basai zodi biya cádi foijjonto diye dé óile, Allah pak Robbul Alamin e maa baf ínoré yó jonnot nosib goríbo, alhamdulillah." Mere muhtaram dosto buzurgo, añár cúddor maaye, añár boin zibá añárar súñço biya dibar cómot mazé emon sokor faní félaidde, sokor faní félai félai zerfor mikká sai sai hoódde, "Ó zí, súñço bela óite loiyóre toré 1 bosór no, 16 bosór, 17 bosór foijjonto faliyóre boro banai, honódin honó furuc fuaindor cehára toré saitó no di, tui yó no sós, toré yó saibólla cúzuk gorí no di. Honódin bindu foriman 1 sekendolla yó añárar boinaindóre añárar maaye 1 sekendolla bairor zomin saitó no de." Are bairor zomin to duror hotá, añár cúddor boine añár muúntu no aitó de. Cúddor boine añár muúntu no aitó de. Iín añára biccác zano hotá. Añárar fara manúic táki buzáile se. Añár cúddor boine añár muúntu no aitó de. Ehóno foijjonto duwá hoóiye Malaysiar zominor mazé, Kuala Lumpur. Ek Maulana sáb kúb bála manor háfez sábor bou. Aij foijjonto bíçi bíçi olor mazé añálla hotá no. Aij foijjonto bíçi bíçi olot añálla hotá. Añár maar lói bíçi bíçi olot hotá no hoó. Haram ki óitto na? Hoto bíçi bíçi olot hotá hoilé iín bóle kompani ókkole sóbi iín haçi loi félai fare. Bíçi bíçi olot hotá hoilé zará YouTube kompani asé, tarfor Facebook kompani asé, TikTok kompani asé, iín toiyar goijjé de kissú kompani nai, WhatsApp kompani, Imo kompani, hóde ítara iín kene kene sóbi loi félai fare tará sailé. Tóile sóbi zodi tarár átot zadde óile sóbi iín nilamot zaibo, yíanor dóre aij foijjonto añárar boinainde añárar maar lói bíçi bíçi olot hotá hoité bout hoctho zai, bout hoctho gorí hotá hoó. Etolla hoóidde mere muhtaram dustó buzurgó, añár maye añár boin biya dibar somot mere muhtaram dustó buzurgó, añár nizor sókor deká hotá, banaiya hotá noó, ibrot hásil óibolla onorar samne boyan gorí de. Añár maye dui sókor faní félai félai hoódde, "Ó zi, 16, 17, 18 bosór foijjonto toré lalon falon goillám. E lalon falon gorónor mazé honó búl turuti óiye né, honó hotá hosúr óiye né, yíanolla añáttun Allar hañsé dhor lagedde, yíanolla dui sókor faní félai di hañdidde." Bihúñc ói zagói. Honó honó góror mazé e cúddor maiyafuare zedún hoctho gorí óre lalon falon goitto zai, zalemor zulumottú basaito zai, zena goróidde, zena ola, zena goróiya sókottún basaito zai. Endilla niforoti nostami zuan ókkolottún basaito zai. Maa de bafe hámica mehénnot goré né náki nogoré? Edún hoctho gorí óre zer fuadde, maa bafor mazkáne judaiyot yián hodún hoctho. Iín zará zer fuain biya diye, tará baade ar honókiye buzí nofaré. Ó musolmanor morotfua, biya goijjódde morotfua, biya goríbi de morotfua, ze maiyafua uwá nizor maar 18 bosór muhábbotore enkata goríyore, juda goríyore, haçi diyore tuáñr góror mazé cúde 18 bosórolla aiccé de noó, zetodin tor moot noóiyo, zetodin íbar moot noóiyo, totodinolla tuáñr góror mazé cúndori fori boniyore tuáñr górot aiccé. Endilla maa sáriyoré, baf sáriyoré, attiyo sózon beggún sári, nana nanir muhábbot, dada dadir muhábbot, nana nani dada dadir ziyarot, maa babar 24 gónta ziyarot, beggún sáriyoré, ze maiyafua uwá tuáñr góror mazé tuñí goróni banair, góror mazé bebohár gorór, haní façar moto bebohár gorór, e maiyafua íba Allah taalar fokkóttun ekkán boro amanot. Allar fokkóttu boro ki ze? Amanot. Hotá buzá zair né ze? Kéyal gorí fúinno. Iín de aziya to añáráre bac maribó de malla, iín hoiyóre sai. Fúinno, iín hazot aibó. Onottú boin asé de no né? Onottú boin nái, báni nái. Cúdu one bouwor hañsé beizzoti ba lancit óibo de yíanor kéyal gorí no fúniba sai. Onottú no boin asé, onottú iín zani rakkón dorkar asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile ze maiyafua edún sáriyoré onor hañsé amanot aiccé Allah taalar fokkóttun, e amanot yián zodi one héyanot gorón de óile, Allah taalar fokkóttun ze zimmadari onor uore asé, iín zodi one adai no gorón de óile, ó musolmanor morotfuain ól, one gór yiánor mazé ziyata tákileyó, one ziyata no, onore murda hoileyó sole. Ze somosto morotfuainde biya cádi gorí felaibó, biya cádi gorónor fore sorboprotom hók óilde hókkul mohór. Maiyafuare mohór zin dóriba, mohór dui dhoilla dóre, mohóre muajjal, mohóre muajjal. Uggúa óilde toratori de felaibó, hailla de felaibó, fóoru de felaibó, otóba gorom gorom nogot nogot mohór adai goríbo. Ar uggúa óilde mohóre muajjal, mohór íba deri dibó de. Mani 1 mac fore, 2 mac fore, hagosot maze leké de no né? 1 bosór fore, 3 bosór fore dibo, 1 mac fore dibo, eilla leké de no né? Ar uggúa asé de ehón nogot dibo. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, e dui dhoilla gorí honókiye honókiye endilla mohór dóri táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, Maiyafuare tuñí diba hoiyé de thaimor bútore maiyafua magonor hók no tákibo, zedin óite loiyóre thaim furaibo, édin óite loiyóre íbar mohór íballa, íbare adai gorónnan tuáñrore wajib ói zaiboi. Tuñí zodi thík moto adai no goródde óile, íba bisarok ókkolor hañsé zaiyóre bisar donor ejazot asé. Iín óilde íbar hók. Mere muhtaram dustó buzurgó, bohú góror mazé morotfuainde 16 thíkol, 17 thíkol córno dóijje, dibo hoiyé mone mone, kintu adai no gorér. Maiyafuar hók adai no gorí tuñí zoto boro dóni hók na keno, Allah taala tuáñr somfottin ekdin na ekdin eksiden goríyore nosto gorí felaibo. Bohú manúcor góror mazé itihas kúli só, atai só. Maiyafuar mohór óna dóijje, kintu zulum goríyore maiyafuar mohór adai no goré. Maiyafuaye zodi maf gorí no de dóile, ó fordanocin maa boinain ól, ó morotfuain ól, biyata abiyata biyar thaim óiye de morotfuain ól, maiyafuaye zodi onore mohór zodi maf gorí no de dóile, one zodi adai no gorí moijjón dóile, onottún adai goríbar samorto, suzuk, cókti tákonor foriyó adai no goré dóile, onollai duiyan casti. Ekkán casti óilde Allah taala onore zalem ólor hátarot tíya goraibo, nauzubillah. Dui nombor casti óilde kiyamotor maçor din onor galor mazé gusto sára añddi loiyóre tíya goraibo, nauzubillah. Duniyair mazé ekkán casti asé, Allah taala one onor bibir loiyóre, one ratiya susto babe gúm zaileyó, one mohór adai goríbar niyot sára, cúdu maincóre deháibolla mohór dóijjo, mothói mohór adai no goró, onottún takot tákonor foriyó, maiyafua magile maiyafuare fiça do, zulum goró, nirzaton goró, ottacár goró. Allar nobir hádis onuzai, ó morotfua, one onor bibir loiyóre gúm zor, gúm zor, kintu one zenar gunar mazé camel or. Allahu Akbar, ki guna hoódde de? Zenar guna. Ze somosto naforman morotfuain ól, bibir endilla maincóre deháibolla mohór óna dóijjo, thík moto adai no gorór. Tuáñttún samorto no tákile uggúa hotá asé, bibire buzaiba. Ó fordanocin maa boinain ókkol, kissú zamai ól asé de gorib manúic, háibar moto nai. Tui maiyafuaye zodi zamaire zodi saf do dóile, íte tore mohór óna hontú ani dibo? Tor zamair obosta buziyóre mohór óna talac goribi. Zamair mohór óna, zamair hálot buziyóre mohór óna magonnan takhir goribi, deri goribi. Tui zodi tor zamaire, zamaittú kissú no táke dóile, mohór óna dite deri ódde dóile, zamaittú no táile hontú dibo? Tui zodi zamaire zodi asan goijjó dóile, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din Allah taala onore asan goribo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor hók maiyafuar mohór adai goron. Maiyafuar mohór adai gorí baade hono hono harone beggún dibar suzuk óiye de félai. Amá íba abar koucól gorí gorí kene kene gúrai, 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 gúrai maiyafuar mohór íba beggún ekkán to no táke, sina bail di beggún bair gorí félai. Bair gorí emon boro duan dibo ói táke, emon boro fotísthan dibo ói táke, maincé dekíle dhor lage, fán bor mohór óna thiañ diyére ebbare ham banai diye. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze maiyafuar mohór óna thiañ loiyóre one duan diyo, bebsa goilló, ze maiyafuar mohór óna thiañ loiyóre one goru dhoóñr dhoóñr kiniyóre bebsa goríbolla bákot goilló, ze morotfua ze maiyafuar mohór óna thiañ loiyóre yaba bebsa goríbolla naló giyói, toiyar ó giyói, monot rakíbi, maiyafua íbar hók ín tui adai no gorí zodi hono harone tor duan eksiden óiye dóile, tor malamal eksiden óiye dóile, ar tui duniyar mazé zedin óite loiyóre sók bondo gorí félaibi, tor bibir hók adai no goródde yíanolla Allah pak Robbul Alamin onore duniyait ekkán, ahérator mazé duiyan, tinnan castir mustahik banaibo, nauzubillah. Etolla ek nombor hók maiyafuar mohór, añára beggún adai gorí faijjum né, incállah? Añár dada tará hoódde ki, hoóñttu dóijje de bazi fora giyé, hái ebbare naló giyói. Ehón bou maf gorí diyé né, no dehón, ó dadiye mori giyé, naniye mori giyé, ehón keéngori uzar loi dam? Mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuare mohórana dileyó, mohórana adai gorónor foreyó, kissú nekkar maiyafuain ól asé dé, zamai zodi dukko fadde óile, hoctó fadde óile, zamai zodi musibotot foijjé dé óile, bouwó zodi bastobe zamair bou dé óile, zamaittú zendilla muhábbot, bouwóttunó zodi endilla muhábbot táke dé óile, maiyafua ibáre zamaire musibotottún súraibólla, mohórana besibólla foramorcó diya foittó no. Hákiki zodi bastob muhábbot goróiya maiyafua dé óile, zamaire zamair moto estemal goré dé óile, bebohár goré dé óile, maiyafua zamai musibotot foille honódin zamaire ziyólhánar bát hábai hábai rakí nofaribó. Bouwe endilla bout ador bon bou asé dé, añáttu za asé ta beggín diba dé, añár marottú ana foille aníyum, toóu añár zamaire bair goijjum, en hoiyére zamai fol, zamai muhábbot ola maiyafuain asé náki nai dé? Mere muhtaram dustó buzurgó, abar cúdu honó honó manúice mohórana dóijje kintu adai goríbolla takot nai, cúzuk nai. Ó morotfua, tor bibir loire tui bála bebohár gor, tor bibir kolobor bútore gol. Tor bibir kolobor bútore zodi tui zaga faiyós dé óile, honó honó cómoi bibi aindóttun mohórana maf gorái loi fare né náki nofare? Eddin zodi hoóbe faijjós dé óile, bálobacá di, muhábbotor saban di hoilé honó honó cómoi bou ainde hoó, beci bálobacár muhábbotor mozat fori zailé, ói añí tuáñre córno beggín maf gorí diyum, alhamdulillah. Eile beçi ainde, bout beçi ainde hoó dé asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onottú zodi samorto no táke dé óile, cúzuk no táke dé óile, dukkór halotot, ferecani halotor maze fori giyó goi dé óile, onor bibir loire bála bortau goittó zai, muhábbotor thane hoiba, honó honó cómoi one hoi zainno dé óile, loi zainno dé óile, buzái zainno dé óile, onor mohórana hoito ordek maf goráit fariba, hoito beggún maf goráit fariba. Honó torika loi onor bibi zodi onor mohór zodi maf gorí no de dé óile, ó morotfua, tui monot rakíbi, tui moron foijjonto Allaye tor dilor maze sokunot no rakíbo, cánti no rakíbo. Azinna binna góror maze hoziya musibot, azinna binna góror maze ferecanir hotá onor górottún dur no óibo. Tóile ek nombor ki adai gorón ze? Hakkul mohór, mohór adai gorón. Fañs zon de incállah. Allah añára beggúnore maiyafuaindor ek nombor hók mohór adai goríbolla toufik nosib formok, amin. Erfore dui nombor hók, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, añí edde onek kiyal gorí rakí, hás gorí morotfuainde kiyal gorí rakí. Ó morotfua, honó honó góror maze morotfuaye hádde kural mas di, talafiya mas di, ilic mas di, deci murgi, deci kura. Ar maiyafua biya goijjé de duwa, uggúare bála hábar, ar uggúa ki di hár, yiánor honó hóbor nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor hók óilde, one ze hána háiba, ما تطعمتم، ما طعمتم تطعموا لأهلها. One ze hánagin onor feçor maze golaito laiggó, ó morotfua, tui háito laiggó de azinna binna birani. Ar tor góror maze ki rainde yíanor tottú honó hóbor nái. Ó morotfua, tui ziín hoór, tor bouwore tottún ín hába foribó. Tui zendilla kualitir hána háito laiggós, tui zendilla dami ucco lebelor ucco maner hána háito laiggós, zeno tor bibi endilla hánattún zeno mahárum no ói. Tui zodi bála hána hoór de óile, tui zendilla hoór, tor bibire yó endilla hána hába foribó. Ó musolmanor morotfuain ól, one bibir dusra nombor hók, onor hána zendilla, one ze aitemor ze lebelor hána háito laiggó, onor bibire zodi e lebelor e aitemor hána zodi no hábo de óile, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din onore yó zalem hísabe tiya goráibo, nauzubillah. Kissú maincé asé de biya goijjé de howa? Duwa. Ar hodún asé de? Tinnúa. Ar hodún asé de? Sairgúa. Fañssúa biya goijjé de nái? Ín ere kempot asé de saiyó na. Gona sára, gona sára goijjé de, gona sára. Ebolo gotuggúa, ebolo gotuggúa, ebolo gotuggúa gorí gorí zargói. Ki hoó de? Giya, ó, sozal buwá de ítara kúñçi garé bano, híyot uggúa, híyot uggúa, híyot uggúa, híyot uggúa. Ebbare ogana kúçi gari zargói de, bout manúic ókkol asé. Beçiyáne tahkik gorí no saá de, e morotfua uwá hongóror hoñsi, eçé kiyólla añára gírar hoñsi banai félai nai. E morotfua uwá hongóror thúni, eçé kiyólla añára góror thúni banai félaitam añí. Iín sinta gorí no saá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, somazor maze bohú manúic asé, uggúa biya gorónor fore fañssúa foijjonto far ói giyé de endilla biya goijjé de asé. Ó duniyar musolman ókkol, zodi Allah taala tuáñre ekottín aró bicí biya gorónor takot dileyó, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó musolmanor morotfuain ókkol, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Zodi Allah taala duwá, tinnúa, sairgúa foijjonto biya goríbar takot dileyó, onore cokti dileyó, ó musolman ókkol, Allaye hoói fare de, manúic ókkole hábai failleyó no failleyó, sairgúa biya goríbar ejazot asé keén hoiyóre sairgúa biyar maze lami zaibói. Yíanolla Allah 1500 bosór age óite loiyóre nobir maddome hoódde, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó musolman, tui zodi insáf gorí no faribi fán lagedde óile, ehónor zomanar maiyafuainde toó ótine ótine, cótine cótine sulor girá hár né náki no hár? Otoco ekí dhoilla hána der, ibáre zendilla hór fúcor der, ibáre endilla hóros der, ibáre zendilla hána der, ibáre endilla hána der. Tarfore yó monor maze eto hásorot, ekzone arekzonor muúntu foribar fúañre fúañre, ekzone arekzonor sule sule girá diyóre hoziya der né náki no der? Keén hoziya? Ín maze maze mobail dhoóñr dhoóñr asé de, gáñçi saiyó na. Zamai zeéñtte bidecóttu earfordot laimmé, ekzone edde áto edde áto thani dóri, zamai ói Ostreliyattú zibá bazu gat diyé, ibá eddók lefélai, bazu ibá eddók lefélai. Fulice hoódde tuáñra faiyé dé ya. Ekzone eddók eddók faiyé dé na, óiye, bas, fúrai giyé. Ziyán thani yián faiyé dé. Than di zamaire ebbe toñcam bazu tazu fáçi diyan gorí félaiye. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, morotfuain ókkol, onora bazu loiyóre thanathani diba de, maiyafuainde thanathani dibo de, maiyafuainde sule sule girá dibo de. Allah taala 1500 bosór age óite loiyóre zane, etolla hoódde, فانكحوا ما طاب لكم or fore, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Tui zodi insáf gorí faribi fán lagedde óile biya gorí faribi. Ar zodi hoziya dibo fán lager, maramari dibo fán lager, neta óileyó neta keta boni zagói, boro alem óileyó bouwore zodi salai no zanedde óile, boro alem ibár somman to duror hotá, somman yián felastik bone né náki no bone? Zoto dami manúic ók, hazi sáb óilok, zoto boro murobbi manúic óibo, zodi salai no zane de óile, biya duwáttunor, uggwáttunor zodi bicí goijjé de óile, salai zodi no zane de óile, manúic ibá dhéila mikká ói zagói né náki no zagói? Éilla maincóttu hodúnottún duanor mazé engori théng ar théng dhuli dibo de, tolor hoor fori zagói. Onna hotá saiyó na. Zará solai no zanor bouaindóre, bouainde endilla bekuf banai félaiye de zamai inoré, dui bouwor dui tension de to matáttu naiye, íbar samra ín besút boni zagói, ki boni zagói? Sinta goitté goitté samra besút ói zagói, eçé tolor hoor fori zagói yó hoi no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, biya hono sairgúa goron nan háraf de no, háraf óito Allah Kuranor mazé honodin dehái dito né. Biya sairgúa foijjonto gorí fare de etolla Allah pak Robbul Alamin Kuranor mazé ejazot diye. Cúdu Bormar manúic no, Pakistanor mazé ar Saudi Arobor mazé, bibinno decor mazé emon kissú dec ól asé, somazor mazé zodi 500 morotfuain táke de óile biyata, 400 morotfuain de sairgúa foijjonto biya goijjé, subhanallah. Houwa? 500, somaz inor mazé 500 morotfuain asé decot, en en decot gol asé bóle, 500 biyata manúic óile 400 maincóttu biya uggwáttu ar ki de? Beci. Mere muhtaram dustó buzurgó, Biya bicí gorón yián ekkán sóabor ham. Mere muhtarom dustó buzurgó, biya zodi zarattún cómbol asé, takot asé, ítara biya zodi uggúattún aró bicí goijjé dé óile yián honó gunár ham no, sóabor ham. Nosol baráiye sairgúa maiyafuar dil ek sáñte cánti di farer né náki no farer? Ek zamaiye to ek bouwor dilor mazé cánti de. Uggúa zamaiye zodi sairgúa biya goijjé dé óile sairgúa bouwor dilot cánti der né náki no de? Tóile aró sóabor bicí ham no né? Fuainor baf dhaker, hé, ki hoó de, bafe de, bafe futor cehara deker, ade nabine sairgúa bibir cehara sar, ade nabine sairgúa bibiye zamair cehara sar, beggín sodka sóab hamar de no de. Sóabor thale thal. Kintu فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó morotfuain ól, کام کے پہلے سوچ لے انجام. Ham ekkán goríbar age añí hoddúr tolat zai foijjum, hon nalat zai foijjum, hon sórar tolat zai foijjum, hon zagat zaiyóre sintat foijjum, ín beggún sinta goríyore biya goríbolla hoó. Allah hoódde, bonda, sairgúa goillé, tinnúa goillé, duwá goillé ejazot asé bóli tui hórgondiya goríbi sás, hórgondiya no gorír, tottú zodi dhor lagedde óile, solai faribi né no faribi, yíanor mazé sondeho lagedde óile, tui uggúa maiyafua biya gorí zibon haça. Hás gorí bortoman cómoi zará bicí foicá ola asé, halali, abar hárami foicár mazé yó cánti nái. Ulamaye keram ókkol zaga zaga tinnúa sairgúa biya gorér né náki no gorér ze? Tar to foicá asé, hodún zará waiz ókkol bicí bicí bibinno torika loire waz moidanor mazé asé, ba boro boro madrasar muhaddes sáb ól, mufti sáb ól, beton 20,000, 30,000, 40,000, ulamaye keram ókkol bout izzot ola alem ulama asé né náki nái ze? Alem óile hom az hom kissú na kissú kontrol gorá ki asé, sombob asé. Alem óile Kuran edde hádisor farasitamol asé, nabinna foille, ene tene borkote kissú maiyafuain ekká sup táki giya táke. Añára dekí de, añárar nanaye biya duwa goijjíl. En cácon dekí de añára, emon cácon, honódin, honódin dui bouwe bóle zamair sámne ar nanar sámne hoziyot no de, hoó de, subhanallah. Ín maincé zane. Hoziyot dile dure dite, kintu yó zaile lori bire ebbere. Ebbe duno zon cánti de, karon moloi ól guccá dóre de há, ehón moloi hísabe, ibáttu kissú farasitamol, kissú ocúd tocúd asé to, keng keng gorí hára hoille diya fore, ín kúb cúndor óibo. Bout, bout dhoilla torika ókkol asé, ínor training asé, uggúa ín diyo. Biya dhabol gorá foille hondilla, hondilla training asé de, ín hodún training asé. Ibár dháke zaile tui añár foranor foran ebbere. Egul tu egul zaile tui añár janor jan. Ín kissú training asé. Ín diyóre biya goijjé, aide fáñt gorí biya gorí felaile, biyar fúço thainne fáñt dui hátot tani, ebbere hortal, hortal deháibo. Senabahini surai, surai gul gorí no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí done thana thani dim de yián zane, Allah taala etolla hoó de, ó bonda, tottú dhor lagedde óile, bortoman cómoi maiyafuaindor halot hóraf, maiyafuaindor obosta hóraf, batac hóraf, gordicor harone maiyafuaindor zehen nosto. Añí edde onor amol hóraf ónor harone, añí edde onor fuaindor amol nosto. Etolla ehón ebbe sai siti goriba. Bout muckil asé, bout muckil asé. Bout muckil asé. Ehón sinta gorí zodi one biya betailla sinta gorón sára gorón de óile muckil asé. Abar sairgúa biya gorí ze cánti faiban one, one zanile sair zonor cánti ebbere ek zonor bútore faiban. Allah endilla takot di raikké. Beçiya endilla cúndor gorí hók hoóidde ekkán ekkán adai goillé cánti Allah taala ere bútore raikké. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nomboror hók óilde one ze maner hána háiba, ze torika loiyóre, ze maner ze dami hána háiba, onor bibiré endilla hána hábaiba, onor bibiré zodi one zendilla hoón endilla hána hábon de óile, Allah pak Robbul Alamin onor górore jonnoti gór banai dibo, alhamdulillah. Alhamdulillah, ede zara boiccé, beggúne to ek decittu háiya, tóile zendilla hána há, endilla há, yián ammá thík asé. Kintu one baáre zaiyóre kofi mes kuka uthano to théngor théng diya, góror to hono hóbor nái. Kuka uwá one zendilla háite laiggé, kofi mix zendilla one háite laiggé on. Ki hoó de aró bout dile baiti, haiti, laiti, bout dike asé, lamba lamba. Bout ki endilla duanot zaiyóre mozar sáñte hádde asé, kintu nizor bibire ki no goré ze? No hába. One zendilla, onottu zendilla takotor zorurot asé, Onor bibittún endilla cókti zorurot asé náki nái de? Ó bái, hoó na náki nohoó? Cókti duní mikká lage, ezzon cókti óile ar ezzon cókti sára óile musibot arekkán bari zaibo ar zagat zaiyóre. Etólla soman soman táikko, cóktir etebare one ziín háiba, onor bibire yó iín hábaiba. Hóro bandi uçá háile, eçé uggúa faille, ki hoó de, kut bazar zebot bútore golai, bouwólla loi aníba, hóro bandir dola. Añára inde hono hono zai zai somma zuwa, beci óra no zai giyé de kut bazar lamiyóre uggúa dhaf hái. Fottí din dheli dhaf sole, alhamdulillah. Noóile mati no faittam eçé. Hompokké 700 dile era 800 tiyar foijjonto añárattú dine hóros asé. 800 foijjonto hóros gorí dine. Alhamdulillah. Cúdu kontrolot tákibolla, córil kontrolot tákibolla, mezaj thík rakíbolla, cúdu mezaj. Homote 1 kezi dud hái. Zodiyo dhaktore niciddo goré de 1 kezi dud há no za, dud mani sorbi. Añára dhairek 1 kezi dud hái kiyá? Ehón or inde dud noó, ehón or in cúd, cúd. Cúdi thiañ hábar dóroner zará dud besa kina gorér, háram thiañ hábar dóroner dud, zará dud duiyóre dud beser, saá hono ziror matáinna nak, giya, ziror matáinna, nakor matáinna diyóre sui hoité hoó, faní no diyon hoité hoó sai. Hí faní dene no de, añára eçé gorom faní ki hoó de, felasot dile buzít fari. Dud hodin utare náki no utare? Zodi faní beci diyo de óile, ebbe cídar sáñte boi táibo de, no utare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hoóidde, intu zabi somma zuwa, dhaf hái, dhaf hái, bazarot lamiyóre. Dhaf háiyore, maze maze sorof mikká lagile, duainnare hoóidde, tui de ar gunari goijjós, faní, e dhaf ibá ki boni giyói? Naijjol boni giyói, mazóttu haçi di. Haçi di cúndor gorí naijjolor giyé ekká haçi loi tuli loi, hoilla gorí górot loi zaigói. Aññí dhafor faní hái, tui ki gín há? Naijjol gín óile há, sorbi gín óile há. Góror mazé one ziín baáre háiba, onor bibillé onottú kiyal rakón dorkar asé. Bohú bála manúic, góror mazé ek piletot háileyó, ek torhari ek bátot háileyó, kintu ei jiníccán kiyal no goré de, aññí de baáre duñridde re, aññí hoto kissú dami dami, hoto kissú hái felair re, hoto kissú jiníc háir halali jiníc. Buijjó né ze? Onottú kiyal raká foribó de, añár bouwe ek mac mazé uggúa kofi mes hár né, aññí houwá hái felair baár kule. Añár bouwe sáptar mazkáne guñça ek sápta giyói de, añár idún sonabut añár bouwe háiye né, aññí duanot boóbi zedún thiañ sonabut háiye, añár bouwe eddine no há, bekkún hók nosto gorón. Zodi bouwe córme no hoór, en goitté goitté one gom háito laiggó, onor bouwe fua uggúa duwá zettó óiye firi firi fata loi giyé ar dei de no hoór onottún. One de taza taza hábaiban, bála bála hábat tákiban. Allah taala onor bouwor fitting ore cúndoijja rakíbo incáallah. Hók zette adai goríba, Allaye dunúzonor mazkáne bondútto muhábbotor bondón sictí gorí di, dunúzonore torutaza rakíbo, ezzonottú arezzonore dekíte cúndor lagíbo. Zodi aññí edde one ezzone arezzonor hók hás gorí, zamaiye zodi bouwor hás gorí hánar hók ziyán asé, bátor hók zendilla adai gorír, endilla nasta fanír hók ziyán asé, yían zodi zamaiye zodi bouwor adai gorí dóile, incáallah, Allaye hók yían adai gorónor binimoy gór yíanor mazé cánti nazil goríbo, incáallah. No, no, soón no, no, noóile. Aññí hoiddin, aññí hoiddin, yían bastob honnán. Góror mazé torhari rañdíle ek bátot há, ek filetot há, kintu baáire zamai há de yían haré no hába, bouwore no hába. Kiyal gorí faijjum né, incáallah? Mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor hók óilde, one ze hána háito laiggó, onor bibire yó e manor hána hába foribó. One ze nasta goittó laiggó, ze kofi mix, ti mix one háito laiggó, onor bibire yó endilla lawazemot hánar nasta faní zuún asé, bicí dine óile yó, hom az hom onor bibire yó onottún foóñsa foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor hók, ó fordanocin maa boináin ól kiyal rakíba, ó morotfuain ól kiyal rakíba, aññí hoidde hókkín onorar bútore adai óiye né náki no? Adai óile alhamdulillah, adai no de óile onor boyos zodi ar sámne 1 bosór, 5 mac, 3 mac, 1 din tákile yó, one zodi ek dinor mazé hókkín adai gorí deháiye de óile, Allah taala bakigín onor maf gorí fare, alhamdulillah. Tin nombor hók, ما لبستم ألبسوه. One ze hoórgín fino, onor bibi aindóre, onor bibi aindóre, ألبسوها. Onor bibire yó onottún e manor hoór finda foribó. One Idor din ali zeto thiañ hóros goró, one bosóre zoto zura hoór findo, one bosóre zoto zura hoór kino, onottún onor bibire endilla hór kini donnan hok. Hoódde huzur, yían ammá de ekka gorí bedal asé keén? Hoór huzur, añáttu diya no foribó. Ór dibecor mazé hádiya tulí ebbe bus katiya beggín loi aigiyói. Bus katiya beggín loi aigiyói. Hoiddé añárattú hoité furai zargói dé. Ín añára hoilé burá buri zará asé, ítarattu guccá lagibó, hóraf lagibó, cánti lagibó. Mulot ekká gorí sinta gorí saiyó. Onor góror mazé de zerfua biya dibecor mazé hádiya tuilló. Ín añára ek zá hoi, bái hotá. Añárar górot añárar fuain biya dibecor ki tuillé? Hádiya tuillé. Añárar hálain biya dibecor ki tuillé? Hádiya tuillé. Ín añára yó tuli tuli aiccí. Kintu buzíbolla hoiddé nati foran. Aijja manúic góror manúic, dháhor manúic, deci manúic, jinsiya manúic. Uggúa sinta gorí saibólla hoiddé, onora buzíle añáre ekká hoiyó. Hádiya haré hoó ze, hádiya, hádiya. Hádiya hoó de, zibá hádiya dibó, íbar dilor mazé sompurno 100%, 100% dilor mazé ki táa foribó? Kúci táa foribó. Óba ki táa foribó? Ehálasor niyote kúci táa foribó. One buzí tákile hoón to, onoré zerfua biya dibecor mazé zedún manúic dawot diyó bon biya dibecót, manúic ín ki kúci kúci goríyore hoor loi kiniyore góror mazé aiccé, náki rosom hísabe no zailé hoibó, "Walla, ite yó no zar, ite yó no zar, ítara tana tani de félaiye." Maye hoódde hódar háça ain ezzonó no zailé keén óibo? Ezzonó no zailé keén óibo? Hailla bibinno duanot zaiyóre fólanar ki no aiyé, hána háito no aiyé, hoor no aiyé, en hoilé keén goríbi? No zos, en hoiyóre gura mikká zibá asé de íte giyé. Ítare zettó fotór mazé lot faiyó, tui aite ke deri goijjós? Duniyar manúic beggún bát háite ai ai górot giyói, tui tún bát hái aiyór. Hóde añár góror mazé hozi óiye de hoor íba loi hone zai. Kiyá? Hoor loi aite gele hóde ín toke hádiya loi hóde no. Hoor yían hóde cúdu 250 tiya di kinné de tolla. Ho tiya di kinné de? Cúdu 250 tiya di kinné de tolla. Hom tiya diye tolla, hono báiye zaibolla no sádde. Dam hom de tolla, honikka yían loi hoor zaito no sádde? Biya zaito no sádde. Tóile hoor yían ki muhabbotor sáte kinné, náki ete rosmi hísabe kinné de hoón to? Rosmi hísabe kinné de. Tó hádiya tó rosmi hísabe ói no fare. Hádiya tó dile jane kúci diya fore. Óba kiyór sáte diya fore? Dile jane kúcir sáte de de íbare hoó de hádiya. Ar hoibáre hádiya no hoó. Zibá dilor sáte no de, kúcir sáte no de, íbare hádiya dóra no za. Kúcir sáte de dóile íbare hádiya hoó de. Tóile onor góror mazé zibún feçir mazé ki furai giyói, almali furai giyói, feçi furai giyói. Hotodin fore hoó de ki hoó de almalir mazé hoor no arer, oçá háttun alna zori zargói, ki hoó de hozza zori zargói, feçi ar uggúa no, hoor no arer de. Edún hoor ze onor góror mazé golaiyó, eçé hoón muhabbotor sáte maincé hoor diyó no, hoit fare no hono. Mere muhtaram dustó buzurgó, one zodi hoó 10 zon maincé ehélasor niyote no de, ar maincé beggúne ehélasor niyote hoor de, 10 zon maincé honnán honnán diye onottú monot nái, beggún miyai giyé né náki no miya? Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihir gótona fúno. Hooror mazé ekká goríyore uggúa dak accíl de tolla, ful accíl de tolla. Agor zomanar sahabaye keram ókkol, ulamaye keram ókkol, dami nami dami manúic beggúne hooror duane besa kina goittó. Hooror besa kina goron yián ekkán sunni bebsa. Zodi añára dúha bebsa banai félai, nobi ókkole hooror bebsa goittó, sahabaye keram ókkol hooror bebsa goittó. Hooror mazé lafó asé, abar hooror mazé zulumó gora za. Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi kormosari ókkolore hoódde, hoor yiánor mazé ekkán hána asé, ekkán ful asé. Hoor yián besi besi mazé hoóiba de, ó bodda, hoor kinto aiccó, kintu hoorottán ibár mazé ekkán fáça asé. Hoódde yián hoóire beiccó. Mere muhtaram dustó buzurgó, hotát gorí azinna dehé de ki, Imam Azam Abu Hanifa zettó fusár goijjé, hoor yián besi félaiyo né ki? Kormosari ókkole hoódde, hoor yián besi félai. Hoor besi besi mazé ful asé de yián boyan goijjó né náki no goró? Kormosari ókkole hoódde, "Ustad, añárattún hooror mazé ful accíl de hotá yián foóra giyói, abar hoor beci de manúic íba hoóikkar manúic yiáno foóra giyói." Tóile boro bezalot fori no zagóiya. Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi sokor faní félai félai hoódde, "Tuáñra cúdu añáre nosto goijjó de no, añár gúñça bebsa beggún nosto gorí félaiyo." Hozorot Imam Azam eto boro tokwa ola accíl, Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi eto boro tokwa fúla banaccíl. Ó ekkán fáça hoór, uggúa fulaccíl de yían no hoó de tolla oforad gorí félaiye. E thiañ iín honnín hoói no fari, thiañ iín beggún mili giyói. Har thiañ hoói no fari, hoóikka thiañ hoóikka goli giyói, hoóikkar hór hoóikka giyói hoói no fari yían hoói. Imam Azam Abu Hanifa rohmatullahi alai edin zedún hór bisíyore thiañ faiyé, beggún Allar rastat sodka gorí félaiye, subhanallah. Kiyá? Eçe ki miyai de tolla? Bezal thiañ, duhabazir thiañ ekkán no buzíyore uggúa maincóre ki de félaiye, fáça hór de félaiye, íba górot zai hoibó, añárar fúta lain de hoó de foóiccá bonnán, Imam Azam Abu Hanifar giya boli hoór, fuain boli hoór, iín ekkán fáça hór dhúkai de, yían hoi guccá no óibo, eçe de re. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zará hoór loi giyé tarár dilor mazé hoctó aiccé de tolla, kamel thiañ loi de yíanolla, thiañ íba hálal óito no. Etolla Imam Azam Abu Hanifa rohmatullahi alai cúdu thiañ iín de félaiye de no, zedún thiañ accíl bóle edin laf óiye de, thiañ iín beggún Allar rastar mazé sodka gorí félaiye. Cúdu uggúa siddor accíl de, uggúa hana accíl de yíanolla, somosto hoóror thiañ zodi beggún zodi Allar rastar mazé sodka gorí félaiye de óile mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde óni Imam Azam Abu Hanifa rohmatullahi alair mozhabor manúic, Hanafi mozhabor manúic, añárattún cíkka lon sa, añár malor mazé zodi háram miyar de óile, añár zerfor hoóror thalor mazé háram jinis miyar de óile, añár zerfor hoór iín ar fintó ditam no, añár fucá loiyóre za fari ta añár fuaindóre kini diyum. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, onor fuain one biya dibar somot mazé onor thiañ diyóre za faro ta, za faro ta kini diba. Najaiz torika loiyóre rosmi hána háito aiyé de, rosmi thiañ dito aiyé, rosmi hoóror buska dito aiyé, rosmi gala dito aiyé, rosmi glas dito aiyé. Iín no loiyóre one ze goru zor gorábar somot mazé 2 lak thiañ hóros goijjó, 2 lak thiañr sóru saman kiniyóre maiyafua biya diba. Hono hono somoi ó rod dibar somot mazé, ki hoó de, hadiya tulibar somot mazé, zal uggúa buáil de re, zalor fót hono hono somoi hana ói zagói. Ki ói zagói? Zalor fót hono hono somoi hana ói zagói. Dui dhoilla torika loi hana ó. Hono hono somoi ekebare ki hoó de, bingi zal buá de, eçe zal, bingi zal buá zodi thík no ó de óile zalor mazé mas no bazé. Abar hono hono somoi betailla jinis aiyóre zodi bicí atki zaile ói, bingi zal hana ó né náki no ze? Yá yó hono hono somoi zará góror mazé hadiya tule, ítarar góror mazé dui torikar harone tarár mazé laf no. Ek torika eçe uggúa manúic buá goráin no de, kilal gútai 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 ere holom uggúa loiyóre dari saittá mikká manúic uggúa buá goráin no de, lekí bolla, folanar ottú yián aiccé, folanar ottú yián aiccé, folanar ottú yián aiccé. Hono hono somoi íte ikká mari de yá. Eçe gola nizamot boi de, kebbare gom maincé thík ói boi de. Thiañ uiththé de, hóros goijjé de 2 lak. Eçé ki hoó de, fanor kuttar mazé thiañ uiththé de 1 lak, ar 1 lak thiañ maincé di di hoçé goillé ói? Eçé goillé. Ehón ite luwar diyé eçé ki CC kamera buá goráiye diyé né? Nizamot loi boi giyé. Tóile ek dóronor guná óiye náki no? Ar ek somoi guná óiye de, zor dile emon zor aigiyói, ar soké háne kessú no deké, eçé goru gusto maincé hoó de, einle zoror mazé hosto gorí goru gusto háite za faribo náki? Ar hono kiyé no za, guná óiye náki no hoó? Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, hókkor rasta ektiyar goríyore anewala onottún fuain asé de únore najaiz torikar mazé lamai no diyo. Zeçé ekhlasor niyot miyai asé, ekhlas sára niyot miyai asé, endilla torika loiyore hós onor fuaindor gar mazé no findaiyo. Mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor hók óilde tuñí zendilla hoor findiba, tuáñr bibire endilla hoor finda faiba. Tuñí zendilla fucák fintó laiggó, matá óite loiyóre théng foijjonto, senthar óite loiyóre, thufi óite loiyóre, maiyafuar matá hoor óite loiyóre, maiyafuar sáti óite loiyóre, senthar foijjonto, maiyafuar burká bútoror hoor, óoror hoor, morotfuar óoror hoor, bútoror hoor, ze manor one fintó laiggó, onor bibire endilla findaiba. Zodiyo onor bibi onore muhabbotor nozore sai kissú no hoó de, "Ere sámi, añí tuáñre hoor hór kinibolla no hoór. Tuáñttún thiañ asé otóba nái, kissú maiyafuain akhlak wala, kissú maiyafuain zamaire hoór dileyó kessú no hoó, hoór no dileyó kessú no hoó, fiñdáleyó kessú no hoó, no fiñdáleyó kessú no hoó. Endilla kissú nekkar maiyafuain asé, onoré no hoór diri, kintu onottún tuaiyóre maiyafuar hók, hoór fiñdár hók yián adai gora foribó. Faijjum né incállah? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuar hók ólor bútore 3 nombor hók ki ze, one zendilla hoór fiñdó laiggé endilla maiyafuare ki fiñdón? Hoór fiñdón. Yá hoón ki ze? 3 nombor ki? 1 nombor ki ze? Abar ki Allah ken 1 nombor ki? Mohór, mohór adai gorón. 2 nombor? Beggún ek sáte hoiyó na, zendilla hána há, bouwore endilla. 3 nombor zendilla fiñdé. Accá, eddúr foijjonto honikka adai no goré de endilla honikka asé, át tulo to. Corom no tulo to. Accá, tuilo, beggúne, beggúne adai goijjó, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, 4 nombor hók, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól. 4 nombor hukuk ólor bútore 4 nombor hók óilde, onor maiyafua, onor góror mazé ze maiyafuare bou banaiyó, maiyafua íbar goron hísabe bebohár no goijjó. Maiyafua íba Allar fokkóttu ekkán niyamot de yián mone gorí, onor zoban dara honodin maiyafuare hoctó no diyó. Yá ho nombor hók ze? 4 nombor hók. Maiyafuare zoban dara hoctó no don. Ó fordanocin maa boinain ól, Amma zane Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha boyan formar, Tirmizi Corifor hádis, "إن من أكمل المؤمنين إيمانا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, honó uggwá musolmanor maiyafua de morotfuar iman kamel óiye né náki no, yián zodi onottún buzí de mone hoó de óile, "أحسنهم خلقا." Onor zoban dara, onor hát dara, onor córilor ongo protongo dara onor bibire one honó laine hoctó di no faribá. Maiyafua zodi háraf ódde óile, Kuranor mazé torika kissú dahá diye náki no dahá ze? "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا." 1 nombor, honó maiyafua zodi hálot bigora dahá za de óile, naceza maiyafuain mani naformani maiyafua, ze maiyafua cámire hoctó de hotái hotái, lora sorai cámir dilor mazé hoctó de, cámir monor mazé hoctó de, ór-orire hoctó de, góror manúic ólore hoctó de. Maiyafua zodi bastobe zodi háraf dahá za de óile, "فعظوهن." Maiyafua íbare tuñí boyan goríba, tuñí zodi boyan gorí no faro de óile, tobligor murubbire aní boyan goráiba, imam sáfore aní boyan goráiba, hótib sáfore aní boyan goráiba. Mazé mazé honó alem, bála alem, muttaki alem zodi fo de óile, fucá átot dóra di, hána di, nasta di, "Huzur, añáre góror mazé cúdu ekkán minit cómoi do na." Allah zane onor kodomor borkote honó añár góror bibire Allah hedayot nosib goré né. Honó honó góror mazé Allar woli ól théng dileyó gór yíanor mazé rohmotor feresta nazel ó, alhamdulillah. Zendilla háraf óibo, honó honó góror mazé Allar woli ól théng donor harone Allah gór yíanor mazé borkot nazil goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua zodi háraf dahá za de óile, foila nombor hás, ó bisar goró de murubbiyane keram ókkol, ó somazor murubbiyane keram ókkol, biya goijjó de manúic ól, maiyafua háraf óile keén goré de, mare de né, talak de de né, duñrai de de né, keén goré de, yián bout kiyóttu zana no tákonor harone hotái hotái zobanottún talak bair gorér né náki no gorér. Otoco Allah hoó de, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Maiyafua háraf ódde óile tui no zanile tottún aró dami manúic, elómdar buzurgó manúic aníyore tuáñr góror mazé talimor hálka salu goríba, tuáñr góror mazé 2.5 gónta mehénnot loi zaiba, tuáñr góror mazé murubbi ól loi zaiyóre karguzari fúnaiba, boyan goráiba 10 minit, 20 minit. Kissú maiyafuain waz fúnonor fore hedayot nosib óiyore firi aiyér né náki no aiyér? Ebar foila fastik yiánor duara ki no óiyo? Ham no óiyo. Maiyafuare waz ham nor. فعظوهن واهجروهن في المضاجع. Dui nombor cúzuk óilde mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuare waz zodi ham no dóile, maiyafuattún tuñí bisana alada gorí saiba. Maiyafuare félaiyóre tin dinna zaiba, tin silla zaiba, ek silla zaiba. Maiyafua bála ónne hóbor loiba. Maiyafuattún bisana alada óire mosóidot ai gúm zaiba, otóba arek kamarar mazé gúm zaiba, arek rumor mazé gúm zaiba. Bouwore kamarar bútore rakí tuñí barandar mazé gúm zaiba. Hoito soforor maiddome judaiyot ektiyar, hoito kamara faldonor etebare judaiyot ektiyar. One ek din dure tái saiba, mosóidot aiyóre Allah Allah zikir goriba. One onor bibittún one dure tákonor harone hoito Allah pak Robbul Alamin onor bibir dilor mazé ekkán muhabbot golai dit fare, alhamdulillah. Hono hono maiyafua ebbare beci háraf óileyo zamai ekka gorí dure giyé fán lagile, hoto zamai folola maiyafuain asé, ín ar górot tái no fare. Ebbe beci hoziya dahá de, emne kussa mosjid ezzon ezzon hoziya. Zamai hoto 10 zalani, ar hoto de men hoire hálar górot de te giyói zamai, ibá ar tái no fare, muhabbot zoler de. وجعل بينكم مودة ورحمة. Zamai bouwor dormiyanor mazé hén ekkán muhabbot raikké, fura duniyar maincé sitto saileyó sironor hono kiyóttu takot nai. Ín zará biya goijjé tará hoitó re, biya no gorí hontú zani beçe. E muhabbot Allah raikké duizonor mazkáne. Boro górot beraitó zaile maiyafua, zamai zodi bouwor muhabbot ola zodi bála zodi zamai ódde óile, ó boin, ar hotodin tákibi eçe? Aái za goi. Zamai hoó na náki no hoó? Zodi muhabbot ola zamai ódde óile, fonor maiddome taratari bouwore, ór górot beci din táito no de, taratari loi ainto. Ar zará beci lamba táito de, íne hodún cíkka loibolla de faça de, íne eçe Kuranot aiyér, hodún foraiyér. Erfore dui nombor mazé hoódde, واهجروهن في المضاجع. Bou zodi no mane de óile, waze zodi ham no de óile, bouwottún kissúkkun na judaiyot ektiyar goriba. Bou zodi háçot táke de óile, tuñí nise tákiba. Bou zodi nise táke de óile, tuñí háçor uore tákiba. Motamot bouwottú bisana alada gori gori tákiba. Baluc ekul óile, ekul óile, ekul óile, ekul óile, ekul óile, illa maitte, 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 deiba dike zammuk gori sibi dóribo de, muhabbot beci no óiba. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor hás óilde, واهجروهن في المضاجع. Maiyafuar bisana alada gorí saiyó, tarforeyó zodi ham no de óile, واضربوهن. Tuáñr maiyafuare tuñí córiyotor bútore tákiyóre, tuáñr maiyafuare tuñí sinki suña loiyóre, maiyafuattún dhor lage de endilla torika loiyóre maiyafuare fiçi fariba. Fiçonor ki asé? Ejazot asé, ejazot, ejazot. Abar fiçonor ki asé bouwaindóre? Ehón zodi ete zamai fiçe de na. Ehón ar fiçe de zamai fiçe de na na. Í zamair hásolot háraf óile fiçe diya fore de. Aite 12ta goille fiçe ar uggúa solibo. 13ta goille ar uggúa solibo fiça. Thaim moto góror mazé bát háite no aiyér mane hátunirot bát háite giyé de, yián bou ot fai, yá uggúa solor fiça. Cácon hom morotfuainde goródde na, kiyé goródde? Maiyafuainde goródde. Ín endilla, maincé gan gaibar somot ulda zomana, ulda zomana hoi gan gaadde no né. Ulda zomana hono ulda ódde no, kintu maincé gan gaadde endilla eriya. Zomana ulda ói giyé kintu hoóde eriya maincé ya. Zomana hono ulda ói no fare. Mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor, sair nombor hók óilde, maiyafuare onor zoban dara honodin onor maiyafuare bouwore one hosto di no fariba. Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formadde, أحسنهم خلقا. Onor ahlak zodi bála óiye de óile, Allah pak Robbul Alamin onor ahlakor harone onor maiyafuare Allah ahlak ola banai dibo. Tor zoban dara zodi tor bouwore hosto no de de óile, tui zamai nekkar ne naki bodkar? Somaze hoódde no, Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zamai bála ne naki háraf, hattú fusár loiba, وألطفهم بأهله. Ibar zamai háraf ne naki bála, bouwottún fusár loiba. Bouwe zodi zamaire zodi háraf hoiyóre bonnai gorédde óile, zamai íba bodkar morotfua, ar bouwe zodi tarif gorédde óile, zamai íba nekkar morotfua. Ar maiyafua nekkar né náki bodkar? E ziníccán zodi onottú zainto mone hoó, onor Allar nobi formadde, zamaiye zodi bouwor tarif gorédde óile, maiyafua íba nekkari maiyafua, bouwor bodnam gorédde óile, maiyafua íba bodkari maiyafua. Etolla hoódde, "خيركم خيركم لأهلكم وأنا خيركم لأهلي." Allar nobi formadde, tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né, ó fordanocin musolmanor maiyafuain morotfuain ól? Tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né? Allar nobi Tirmizi Córifor hádisor modde formar, aró bohú hádisor modde Mickat Córifot ainné, tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né? Ze manúiccúa íbar femilir hañsé bála. Tuáñrar bútore ói morotfuawa biya goijjé de, ói morotfuawa bicí bála, nekkar morotfua. Ze morotfuawa maiyafua ortát bibir hañsé bála, bibiye tarif gorédde óile tui zamai nekkar. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, bouwore zodi zoban dara hoctó di, hátor dara, ar lekár dara, brain dara, akol dara, lorasorar dara hoctó didde óile, ar yó kiyamotor maçor din Allah taala zalem hísabe tiya goráibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, 4 nombor hók óilde bouwore honó lain diyóre tuñí zoban dara hoctó di no faribá. Kiyá? Íba hoctó dibolla tuáñr góror mazé ete ma bafe durot félai diyé de no. Ma bafe cúdu tuáñre milki buzar malik banai diyé de mohóror binimoy. Bouwor loi gúm zaibar ekkán cúzuk gorí diyé de. Ar bad baki bouwore maronor odikar toré no de, hoddúr diyé de odikar. Cúdu muk sára bad baki agagora tui agat gorit faribá, tao abar endilla agat noó, ze agator harone bisar zaile tuáñre ziyól de endilla agat noó. Agor zomanar mazé biya gorar biccór mazé muúdi súa dito bóle murubbiyan keram ókkole. Siyon bette dito bóle dhor lagibólla eriwa. Bette muúdi súa, todi súa ekkán dito. Bouwore dóñk lagaibólla. Beçiyaindor córil norom, maiyafuaindor córil durbol. Añára morotfuainde ete guzot háile, iyan dhuwar mazé foille ekka gorí añsá há diya bála ói zagói. Beçiyainde zodi ekka añsá hái soó na, iyan hudunottú foñsi zagói. Betaille óile foñsi zagói. Cókti endilla komzor maiyafuain. Ítara córil iyanore Allah endilla gorí banai diyé de, noóile one gorom mazé dine no raita. Tui cókor mikká no óito, norom torom no óito, ibá de morotfua uggúa biya goijjé malla hoito dóri ere. Etolla Allah zate pake kudurotor maddome maiyafuaindor córil iyanore ki banai diyé? Ruiyor moto banai diyé. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Allaye onorálla maiyafuaindore fucák banai diyé, ar onoráre maiyafuaindolla fucák banai diyé. Maiyafuaindore onorálla fucák banai diyé, onoráre maiyafuaindolla fucák banai diyé. Buijjó né ze? Fucák zendilla gattú no zore, zetókkun no kúle etókkun, yá yó maiyafuain morotfuaindor loiyóre hár halotor mazé endilla muhábbotor sáte, hoore zendilla gar muhábbot, gaye zendilla hooror muhábbotor harone din ke din zetókkun malike kúli no félai etókkun foijjonto muhábbotor sáte lagi táke náki no táke ze? Hodunottún ebbere emon lagi táke, eçe fecák goitté goille biza, bizi gilé uno dahá za. Keén lage lage de hoitó né? Lage de lage, hontú fula ino dahá za abar eçe. Añára zará tight fit pant fini, buijjó né ze? Emon tight fit pant findiyóre, hodunottú leftinot za de eçe, eçe silani kuwai zagói, leftinor mazé fehana boi de, goitté boi de eçe. Hosto goríyore jin pant zará finde tight fit iya, hodunot oñs gorí fine ya. Iíne hodún leftinot goliyóre boóut zone cústo gorí sói torikale fehana gorí no gorí neli agidi boóut zon asé eçe. Beci tight óile fehana gora no za, beci tight óile fesab goitté boá no za, tiyat mari diya za goi. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hodúnottú ebbere emon muhábbot hoóror ore, hodún hoórottú malikor ore emon muhábbot, malike fesab gorí zodi honó harone fesabor faní dóijje de, eçe zodi faní beci óiye de óile, iín ke hoó de tight fit zarar hoórottú muhábbot beci ówa, ítarar fenottún bijje né náki no bijje, dahá za né náki no za. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allah hoódde maiyafuaindóre tuáñralla fucák banai di, lebas banai di. Ar tuáñrare maiyafuaindólla lebas banai di, fucák banai di. Hoór edde manúicor dormiyanor mazé zendilla muhábbot, tuáñra maiyafua edde morotfuar dormiyanot biya gorónor fore endilla muhábbot kayem on sa. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, 4 nomboror mazé maiyafuare zoban dara, onor honó kessúr dara maiyafuar dilor mazé hoctó no don. Ibá onor góror mazé gulami goittó aiccé de no. Córiyotor mosala onuzai tuáñre bát rañdi hábar de, iín foijjonto ehsán gorér de. Córiyotor mosala, maiyafuaye bát rañdi hábar de, hoor findi hábar de, hoor findi der de, iín beggín ki bole de? Ehsán. Tui zen morotfuare, ki hoó de, maiya morotfuare zendilla tui ehtaram gorór, hoor findi dor, hoor duwai dor, ki hoó de endilla bát rañdi hábar, endilla morotfuaye toré boóut dháhator sikissá goittó loi zar. Biyaram óile matá sibi der, matá guraile matá sibi der, tui hoor dúni hoile mazé mazé toré zamaiye hoor dúi der. Tóile ezzone ar ezzonore ehsáni gorór hísabe bouwe yó zamaiye ehsáni gorér de, tóile bouwe yó bát tar rañdi diyóre ehsáni gorér de. Muloto iín honó ki noó, foros noó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua ibáre gulam hísabe bebohár no goijjó, ibá Allah taalar fokkóttun ekkán niyamot. Yián óilde 4 nombor ki de? 4 nombor bibi ólor hók, bibir hók. Bibiye morotfuaindóttu faibó. Zeno góror mazé gólite, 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 gólite ki hoó de wa? Ó mazé mazé, mazé mazé manúic karenot bazile tháic gorí uçé de wa. Karenot bazile tháic gorí mela mare de. Hodún beçiyain, beçain góror mazé gólonor fore fore bout dinor mazé torof hái zagói. Itún bout cánti de accílam. Yá to azaral goille fán lager góror mazé. Hodún zamai górot goríle bouain zodi ki goille fán lage ze? Azaral, azaral goille fán lage. Etolla ó morotfuain ól, onorattún ekkán dindar forhézgar bointo mone hoódde óile, Allar nobir hádis onuzai, tuáñr bibir hañsé tuñí nekkar bono, dindar bono, bibir hañsé bodkar no boinno, bibir zobanottú bodduwa aiyé de endilla no boinno, bibiye fara fara zai bonnai goré de endilla no boinno, bibir dilor mazé muhábbot wala bono, bibi zodi tuáñr tarif goijjé de óile, Allar nobi hoódde, ar tuáñr tarif bibi goijjé de no, Allaye tuáñr tarif yián asman, zomin, ere bútore zoto prani asé, feresta soho, beggúnor mukor mazé tuáñr tarif goráibo, alhamdulillah. Hoón giyé ze? 4 nombor giyé. 5 nomboror mazé mere muhtaram dustó buzurgó, córiyote maribólla ejazot diyé, thík asé. Maiyafuaindóre maronor ejazot asé, onumoti asé. Ó musolmanor morotfuain ól, bibiaindóre endilla gorí no mariba, ze marar harone bibir cehérar mazé daka zagói. لا تضرب، لا تضرب على وجهك. Maiyafuaindór cehéra, maiyafuaindór cehéra yiánore Allah taala endilla akorconiyo banai diyé. Morotfuaindólla bou saito zadde ere, maiyafuar matá óite loiyóre théng foijjonto honó kúli no sa. Maiyafuar cehéra saiyóre uggúa zibon bórolla natir bou, futor bou banan né náki no banan? Cúdu ki sai? First, cúdu mukkán saiyóre ki banadde? Bou banadde. Tóile mukor mazé Allah en ekkán akorcon diye, en ekkán dami jinis lukai di raikké, ze mukor cúndorjoye zamai foijjonto dekíyore ki boni zagói? Mojnun boni zagói, fagol boni zagói. Ín to hoó de eri cehéra forda. Ó bái, ín to hoó de eri ki? Cehéra forda. Ehón hodúne cehéra forda no óiyore guzor de no dekór. Cehéra bóle ki no ói bái? Forda no ói. Óde Arob decór mazé kúla rakít fare, añára ke kúla rakí no faittám. Hé, Misiri ókkole en tulki maille rokto dóro, ammar ranga ranga maiyafuain. Íne to cehéra kúli hoit fare. Hátuni tara ero hóbor hoó de beggín cehéra kúli kúli hoó de na, añára ke cehéra bondo goittám. Cehéra di ki gorí fare? Cehéra di kissú gorí fare de no, cehéra diyóre, ar oinno mikká no saiyóre, cehéra yián saiyóre bou banai fare. Allah cehérar mazé endilla cúndorjo raikké. Tóile cehéra saiyóre maincóttu muhábbot bare né náki no bare ze? Ó bái, hoó na. Maincé ziín maiyafuaindór femot forer, ín ficcóttu áça dekí femot forer de no. Kucóle honó harone cehéra dekér. Otóba nekab foilleyó nekabor fóñçin dhoóñr dhoóñr goijjé, ki goijjé? Nekabor fóñçin dhoóñr dhoóñr goijjé de uá, íba cúndor óileyó no óileyó, eçé ki mekap dhoillé de, ba ranga ói giyé, fallarottu dholi aiccé, mane eddún áñçu áñçu gorí hodún dholi aiyé de biyar dina. Éilla gorí dholiyóre bar gorí neele de hodúne, eçé hoiccé fuain hodúne dekí, sókto nekabor kissú torika asé. Yían nekabor torika íbare hondilla bana hoilé hoitó fare né, sókor futulir mazé no baze fán, bongor mazé, sókor zur bongor mazé no baze fán, cúndor gorí ere sókor ki hoó de eçé uggúa dari asé diya, íba hoddé guñça dahá za fán gorí ere nekab bañdé de beçi aindé, la hawla wala quwwata illa billah. Cúndor ze dahá zaibolla. Maiyafuaindór cúndoijjor mazé Allah eto boro takot dhúkai diyé, eto cókticali, eto akorconiyo, eto muhábbot dhúkai diyé, fura córilor muhábbot zodi ek dháha to de, ar cehérar muhábbot zodi ek dháha to de, cehérar muhábbotor falla bari óibo, subhanallah. Cehéra emmade endilla cúndoijjo diyé. Etolla hoódde, maiyafuar eén jinis dahá zai no faribó, ze jinis dekíyore maincé muhábbotot fore, femot fore. Tó maiyafuar fool muri dekí muhábbotot fore de niki? Maiyafuar hát lara, théng lara dekí muhábbot fore de niki? Maiyafuar cehérar honó ekkán dekí muhábbotot fore de. Cehéra dekí muhábbot fore de. Uñth ín dahá zaliyó no zaliyó. Kiyá bout kiyá nekab bandé de, uñth haça, uñth dhoóñr, uñth hala, endilla asé né naki nái? Ín dekíleyó no dekíleyó, cehérar honó ek dháha to dekí de emon muhábbot fori giyói, ze muhábbot ek kuñtot maiyafua íbaré bou banaibólla razi ói giyói. Tóile ek kuñtot muhábbot fura córil no dekíleyó, ki dekíyore ham ói giyói ze? Cehéra dekí ham ói giyói. Etolla hoódde cehéra yián forda. Óba, cehéra ki ze? Forda, forda, forda. Cehérar hámaha forda gora foribó, hámaha forda gora foribó. Misiri ókkole kúla rakér, Arob ókkole kúla rakér, omuk decót kúla rakér, omuk decór cehéra kúla yián añárálla dolil bone niki? Misiror cehéra kúla añárálla dolil bone? Arob decór cehéra kúla añárálla dolil bone? Zodi dolil bone, tó Arob decór mazé juma idor nomaz fore de din tui kiyá no foro? Buzái no farim Allah. Arob decór mazé añárar eddin age idor nomaz fori félar. Ítarar amol zodi añárálla dolil ódde óile, tóile tuñí kiyá ítarar fore fore fori no felo? Tuñí kiyá eddin fore foro? Tóile buzá zadde Arob decór amol añárálla ki noó? Dolil noó. Añárar dolil óilde Kuran ar hádis. Añárar dolil ki de? Kuran ar hádis. Allah Kuranot hoódde, "ولا يبدين زينتهن." Kuranor esposto ayat. Allah hoódde, "Ó musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí maiyafuain, tuáñrar cehéra óileyo, matá óite loi théng foijjonto, eén honó daga, eén honó están begana furuc fuainde sai no faribó, ze begana furuc fuainde tuáñre kintu dekí mottor ki lage? Cúndor lage." Óba, ki lage? Cúndor lage. Ziyántu cúndor lage, yíanoré tottú gúri raká foribó. Tó añára dekí de bicí cúndor lage de hontún? Mukottún. Etolla hoódde muk forda. Etolla hoódde muk ki de? Forda. Arob decór befordagi añárálla ki no bonibó? Befordagir dolil no bonibó. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Allah taala aññí edde onor bibiyaindóre ze cehéra diyé, cehéra yián eto boro dami. Ó duniyar musolman ól, honó harone aññí edde one súñço taite lata góthona fúni aiccí de, hondilla góthona. Uggúa maiyafua morotfuar dormiyanor mazé neká óibar somot mazé, falki loiyóre bóli zaibar somot mazé zeéñtte bage dóri félaiye, bage dóribar fúañre fúañre bagore hoiyé de, "Tui añár cúndoijja beggún céc goillíyo, tui añár córil guñça hái felailíyo, añár cehéragan ekká rakís, añár maa de bafe dekíyore, otóba añár cámiye dekíyore, añár cehéragan dekíyore ekká monore buz di fare fán. Añár kigán rakís tui? Cehéragan rakís." Mere muhtaram dosto buzurgo, baiggaye beggún háonor fore, beggún hái félaiye, Allar hókume baigga hotá buzonor fore, cehéragan zamaiye saibólla raikké, e last cehéragan manúice lizai, zamair cehéra loi mil hábaiye. Mere muhtaram dosto buzurgo, beggúne gattú maille marok, zentú maribo marok, maincór loi hoziya dile mukkán lukane náki no luka? Mukor mazé ekkán Allah taala akorconiyo jinis diye, cehéra yián manúicor bohút boro ekkán cokticali jinis. Cehéra diyore manúice bohút boro kessú gorit fare. Gaa gaa gura biyaraimma óliyo, cehéragan zodi gom táke de óile manúic íba aram faibo né náki no faibo? Íbar monor hotágan buzái faribó náki no faribó? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó musolmanor morotfuain ól, zara bibiyaindóre endilla gulam bebohár goró fán gorór, gulam faiye fán gorór, úciyar táko, úciyar táko. Allar azab aibar age age bibiyaindóttu maf saiyóre koborot zaiyo. 5 nombor hók óilde, onor bibire maribólla ejazot tákileyó, onor bibire one cehéra diyóre honodin no maijjó. Allar nobi esposto hádis dara dolil, Allar nobi sorasori niciddo goijjé, zeno tuáñra maiyafuaindór cehéra diyóre no maijjó. Tar mani, huzur, cehéra di no maille gorí, ar oinno dháke dheñr usa di maille ken óibo? Dheñr gila di maille ken óibo? Bout araimma maikka manúic, háraf zalem ókkol, zalem marha manúic asé. Bouwore emon laçi di mare, ze marar harone bouwor dhákot dóla ami zagói, dhák, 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 dhák. En mara maijjé de añára dekí, ek Ek manúcor bouwor hát yián báñgi duiyan gorí félaiye, oba hoán gorí félaiye? Ó fordanocin maa boináin ól, onor hát báñgi diyéri, onor dhuá báñgi diyéri, matá faittí diyéri, one zamair gór sáriyoré no zaiyó, onor fuain ain asé sári no zaiyó. Onor góror mazé agun zolibo, one soli zaile onor fuain aindor zibon zoubon nosto ói zaiboi. Ar uggwá bibi zodi góror mazé ane de óile, bibi ibáye tuáñr fuain aindore lalon falon goríbo né náki no goríbo no zane. Etolla maa, onor mari dhuá báñgi di félaileyó, hát báñgi di félaileyó, sók hána gorí dileyó, one zodi ehóno ziyata tákon de óile maa, sobor goró, sobor gor. Allah pak Robbul Alamin tuáñr zamaire duniyait cásti di deháibo. Allaye kiyamotor maçor mazé yó sára duniyar maincór muúntu cásti di deháibo. Etolla ó morot fuain ól, ín gulam no, Allar fokkóttu amanot, onore maribólla ejazot no de. Torika zibá Kurane batai diyé, waz goríbolla, bisána alada goríbolla, erfor maribólla, marar uggwá címana asé. Tui maiyafuare maiyafuar añddi báñge de endilla gorí mari no faribi. Maiyafuar gira nosto de endilla gorí mari faittí no. Maiyafuar cehérar mazé dak lage de endilla gorí tui mari faittí no. Maiyafuain hodinor foran sóñço. Tui morotfuaye bet hátot loileyó maiyafuattún dhor lage né náki no lage? Tui morotfuaye moódi suá loi mailleyó maiyafuar honó át báñgito no, théng báñgito no, kintu maiyafua furibó de yíanor dhore maiyafua fiça háiye en hoiyóre somazor maincé beizzoti goríbo de etolla folanar bou bóle aziya fiça háiye. Yían maiyafua ibálla ekkán corom ói né náki noó? E corom yíanor harone maiyafua ibá zamair naformani ar goittó no. Etolla Allah taala Kuranor modde formar, morotfuaye maiyafuare maribar ejazot tákileyó Allar nobir hadis onuzai maiyafuar zibon zoubon nosto de endilla goríyoré maribar ejazot nai. Cehéra hefazot rakíba, añddi no báñge fán, gira nosto no fán, cehérar mazé bindu foriman uggwá tulki maribar de ejazot no de córiyote. Tóile maiyafua dóñkka fán, dhor lage fán, endilla torika loi maiyafuare cácon gorón asé de. Zará maijjó, ziyán faro yían loire kilaiyó, musaiyó, ui de ki hoó de ar gom maiyafua loi hotá hoó de yían zette bouwe hoi diyé, eçe zodi zi magi zi hoi dhoóñr dhoóñr lenda funa, lenda funa hotá bair gorí, ma ki hoó de dhér usa loi, ki hoó de endilla zoli thana báñgi loi, emon duñran diyé, bout maiyafuainde beforda óiyore, ar góror mazé goliyore, duñri táki de endilla asé náki nai? Hottó zalem, zalem, zalem zamai ókkol asé hoitó na somazor mazé. Hondilla zalem marha manúic ókkol asé hoitó na. Allaye hedayet nosib goró, amin hoó. 5 nomboror mazé óile maribar ejazot asé. Maribar ejazot tákileyó mukottún dóri no faribi, mukor mazé agat di no faribi, añddir mazé agat di no faribi. Córilor honó ongo protongo, honó girar mazé nosto de endilla bouwore hosto di no faribi. E fañssán hók zodi tuñí morotfuaye adai goijjó de óile, ó morotfua, Allar nobir hadis onuzai Allah taala tuñí morotfuar imanore kamil goijjé, alhamdulillah. Tuñí morotfua kamil musolman óiyo. Allah hoó de, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ó musolmanor maiyafua morotfua, kamel imandar, kamel musolman bonda ón sára, tuáñra koborstanor mazé no aiccó. Kamel imandar bonda, bondi bointo mone hoó de óile, maiyafuattún morotfuaye zin hók adai, hók far, maiyafuaye zodi hók ín adai goijjé de óile, ar maiyafuattú zamaiye zin hók far, hók ín zodi adai goijjé de óile, Allah taala dunoizonor imanore kamel gorí diye, alhamdulillah. Iman zette kamel óiye, ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñr góror mazé Allah taalar cánti nazel óiye, cánti nazel óiye. Tuáñr góror mazé ar hozi óito no. Ezzon arezzonore muhabbotor nozore sai, ezzonor hók arezzone adai gorí de óile, Allah taala tuáñr góror mazé ar jahannamor tukura no banaibo. Tuáñr górore Allah ek dóronor jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Faijjum né inshallah? 1 nombor ki ói giyé? Mohór adai gorón, faijjum né inshallah? Sai eçé añára zará dada ókkol át tulli, mohór adai no gorí de kiyó asé né? Asé. Zodió bibi ainde, hodunor bibi ainde córme no hoileyó, bout manúic ókkole maiyafuaindor mohórana adai no goré de asé. Allar waste maiyafuaindottún ejazot saiba, maf saiba. Ó bóin, bout din foijjonto zibon haçailam. Dat céc ói giyói, sul céc ói giyói, moza céc ói giyói, beggún céc ói giyói. Tor mohórana kintu aññí ada gorí no faillám. Tuáñralla bout hoctho goillám, fuzzí aindilla bout hoctho goillám. Tui soódde óile añáre ekká zimmattú hálasiyot gorí faribí, añáre ekká maf gorí dise na. En ten hoói bou zodi maf gorí dedde óile, bas, alhamdulillah. Yíantu óite onor iman kamel óiye, alhamdulillah. Bou aindóre miça miça hotá hoó, hóro mandi, ki hoó de naijjelor feket, e feket zon asé, naijjelor miça, badamma miça liyóile maf gorí diya lage. Ín maf gorái no zane dé, maf gorái zana foribó, maf gorái luwa foribó, bazi ól, noóile hók ín adai no gorí no zaiyó. Beci maribó, Allah taala beci maribó. Beçi ain endilla niya, ki hoó de, añáre gotó hailla moulovi sáb uggwá mocuwara dedde, añáre hoó de huzur, one waz dua goró de, one tiañ foicá hamaité lage ki goró? Aññí de aññí waz dua gorí zodi mace 30,000 tiañ faiyí de óile, 40,000 tiañ faiyí de óile, eddók tin aró beci tiañ añár ma bafolla ki gorí? Hóros gorí. Ma baf ocustó, bái boin fonná forer beggúnoré di. Honó manúic ocubidát foijjé, biya di no farer, añáttu tiañ táke dile aññí 1500 tiañ de félai. Zendilla fare endilla di, ho tiañ táke onottún, aññí hísab gorí sailé, aññí biya beggín hísab gorí sailé, noóile 1000, noóile 2000 añáttu tiañ basé fottí mace. Ho házar bái? Fottí mace 1000, 2000, beggún hísab gorí sailé añáttu tiañ basé. Alhamdulillah. Allah eddúr raikké de beci, yáttu beci óibar lagile tiañ beci ói zaiboi. Hé, to hoibo de ki tiañ beci óile mottor dhoóñr dhoóñr bibinno boro boro matár mazé sinta fikir ai zaiboi. Tohón Allah sóhi torikattún Allah hoite fare, nazayez torikat óile zai fare, nauzubillah. Etolla zeddúr así eddúror mazé cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Allah zeddúr de eddúr. Tohón huzure hoó de bouwore ki do? Bouwe mohórana tohórana beggún maf gorí di félaiye. Tarfore bouwore mace mace ki hoó de arek bák rakí dibo, ma bafore ek bák de félaile, arek bák rakí dibo, dui bák gorí, kintu ek bák bouwore di. To huzure añáre cíkka dedde, hoó de mohórana maf gorí de ín diliyo, ín one biccác no goijjó. Ín dilor mazé no raikké, hoó de one zin hamaité lagí, mazé mazé dite lagí, 80,000, 10,000, mace mace, ín hoibán de ki, ín loi tuñí mohórana kino, aijja e macor mazé ek hana, agami macor mazé ek hana, agami macor mazé arek hana, éilla gorí dite dite, mohórana zin diccí, ín to furai de félaibo, noóile, ek din engorí hoibó, bakkur gorí hoibó de, aññí ene beggín mohórana maf gorí di de, en hoi galoré siri hoibó diya, onor dile bordac no óibo, hái afsós, tuñí hísab gorí gorí no donor harone, oto cómoi fore beggín diyo tuñí. Hísab gorí gorí mohórana didde, mohórana didde, mohórana didde, en hoói no donor harone, tuáñr kual háibo de eddin, fara gagura bonna gorí, saf gorí, betailla hon laile, maiyafuain den dile wa. Ebbere 8 bosór, 9 bosór, muhabbotor sáte zibon haçai baade yó, eddin ekka gorí háibar lagile, ebbe honodine zora hoor kini ani no de, diyan hoor naki no de. Endilla maiyafuain de ekkán obbác asé. Maiyafuaindor bútore ekkán endilla beha obbác asé. Ín zendilla maiyafuain óibo, ér bútore ekkán endilla beha hámaha tákibo. Etolla beçiaindóre mohórana hoito maf gorá loiban, noóile burá boiyósot óileyo mori baade uzar goille, mohórana ki nadani gorí mori giyé dóri, eno hoito fare beçiainde. Beçiaindóre biccác gorá no za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor mohór ki gorón ze bái? Adai gorón. Ó bái, ki gorón? Dui nombor ki ze? Dui nombor ki ze? Hána one zendilla háite lage bouwore yó fari no de, incállah. Hána to hábar, bar gula one hon de no, bouwolla maze maze aniba. Baiti no anile háiti aniba. Tin nombor ki ze? Fucák, lebas. One zendilla foitte laiggó, onor bibire forai fariba né, incállah? Ar dada hodde gor maze nai, añí hara forai iman asé né? Táile dhañço mikká no loi zaile, ya gorom to fatol mikká loi zaiyó. Yar beçiainde dhañço hoor no finde, buijjó né? Fatol mikká seppen hoor, seppen hoor hoóde finde. Sair nombor ki ze? Sair nombor, sair nombor. Fora ki di? Tin nombor hon? Hoor findon. Sair nombor, maiyafuare zoban dara hoctho no don. Maiyafuare ki no don? Hánda, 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 hánda hotá hoi. Kacmirir uggwá maiyafua. Bura óiye, añc zon, 10 zon, hozon fuain óiye Kacmiror maze Rohingya Musolman zibon haçadde. Eçé añárar fuain beggín fúno to, kualot dukille beçiaine kol de, morotfuain de kol de. Beçiain hodúnore kol dile, tuáñrar hotá añára wazot hoiyum, tuáñrattú eçé fusár luwa no foribo, hodúnore kiyá hoi buzde félai. Bura bái, hodún añár bura ói giyé huzur, onore dile fuain añí biyai baade biyai di, ítara to fuain ói giyé huzur, añár lakka hotá hoó na, Kacmirit. Huzur, maiya nai, bafo nai, kissú nai, hono kiyó nai. Añí cúde eka, eçé ar uggwá faijja manúic to nai, huzur, Kacmirir maze. Kintu Allar hókumot biyagan Kacmiri maincór loi, hoçé maincór loi? Kacmiri manúicor loi biya óiye. Huzur, Kacmiri maincór loi biya óiye, thík asé, bura hal foijjonto zibon haçai de, hánalla hono obab nai, Finalla honó obab nái, kéti goijjé bóle, dhoóñr dhoóñr kéti goijjé, Kacmiror mazé kéti goré, hé, kesa jinis bicí Kacmiror mazé. Ítarar mazé dhoóñr dhoóñr kéti asé. Húzur kintu Allaré foijjonto sákki di hoit faijjum de, añár zamaiye añáre aziya 60 bosór foijjonto háyat felas óiye de, honódin ekkán monor mazé, dilor mazé cánti aiyé de héngori hotá no hoó. Ekkán hoóde 60 bosór furai giyé de, aññí honódin endilla, añár zamaittún endilla ekkán aññí cánti no fai, zoban dara, golimottor zoban dara, keén asós, muhábbotor nozor lage de endilla gorí ekkán hotá añár zamaittún aññí no fai. Añáttu ozzú lage de dilor mazé húzur, e bura boiyocó ar zonor bou boniyóre ekkán dilor mazé cánti aiyé de endilla gorí ekkán hotá fúnibólla añáttu ekkán ozzú lage. Mani dilor mazé endilla ekkán tomonno ói giyói, maincór zamaiyan hodin hondilla góror mazé goríle hotá muhábbotor hotá, hotá rocór hotá. Kintu añár zamai uwá 60 bosór haçai félaiye de, ekkán hotá zoban dara honódin añáttu gom lage de, micthi lage de, endilla no fúni. Tóile bái, ekka ekka hoctho fai né, bicí hoctho fai de. Hána thík tákileyó, fucáko thík tákileyó, kintu one zodi hotái hotái zodi dhoóñr dhoóñr hoón, éle manúic cúdun nái. Hána diyé ammá diyé smart ebbere. Deci gura, bideci gura za asé beggín aní de. Hoor ebbere smart, faille Rengunottú aní kini de. Kúb muhábbotor nozore sá. Kintu zoban nan bicí hóraf. Zoban nan ki ze? Bicí hóraf. Hotá hoódin ekkán gar gusso siri zagói fán. Tui íbattú ar fucákore fucár dhíke laibo né? Hánare hánár dhíke laibo né? Zamaire zamar dhíke laibo né? Óur orire óur orir dhíke laibo né? Kissú no laibo. Etollá, ó bazi ól, ó bazi ól, zuan ókkol, ó bazi ól. Dudin na zindegi, yián onolla tíyai no táibo. Onor bouwore one zoban dara hoctho no diyó. Zoban dara hoctho di giyó, amol nama nosto, amol nama nosto, onor ebadot nosto, toblig nosto, moloigiri nosto, zeto dhoilla ebadot goitte laiggó, beggún muhurtor bútore dóngco ói zaibo. Onor zoban dara zodi onor bou óite loire duniyar honó maincóre hoctho diyé dóri. Kúb marattok jinis. E zoban dara manúic hoçé zaibo? Jonnotot zaibo. Abar e zoban dara manúic hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Etollá sair nombor or mazé zoban dara bouwore ki no don ze? Fañs nombor or mazé bouwore maribólla ejazot tákileyó, bouwor agat aiyé de endilla, añddi nosto de endilla, gira nosto de endilla, ba bouwor cehera ziyán asé, yiánore maranottú ki tákiyum ze, incállah, durot tákiyum. Ebar zará añára age age hoóde uiththé boiththé uijjé kil maijjé, ine maf sai faijjum de, incállah. Dumbur dumbur maijjé dibo, fua feçot asé ni yián no sai, aizor hálot ni yián no sai, nefasor hálot yián no sai. Bohút zalem ól, bohút zalem ól asé. Feçor mazé bacca loi, maare maijjé de, maa de mara giyé de, bacca só óile asé naki nai de? Bohút zalem. Keéngori juab dibo Allare? Ó bazi ól, maiyafuain komzur, maiyafua mozlum. Ze maiyafua tuáñr góror mazé beggún felaiyóre, ki hoó de, céri sonnan bahár bútore engori boi táki diya. E maiyafuar ekkán tui dumbur dumbur kilor, tore kilaibar ejazot no de, maribar ejazot no de, sorbocco tore uggúa talak dibar ejazot diye de córiyote. Hoó, córiyotor onuzai hoó de foila sáte uggúa ki do? Uggúa talak do. Dehíba de ki bála ói zargói, tóile ar talak no diyo. Firi no aiyér, ar uggúa diba. Tarfore firi no aiyér, mocuwarar sáte ar uggúa diyóre za. Bout din foijjonto hábai tore za. Abar tor górot zair ká tui buni ai faron na sa. Muhtaram dustó ahbab ól, talakor maiddome bouwaindore eslah gora za. Bouwaindore bout eslah gora za. Añára loi bout foramorco sai, ude hoilla goittam hoó na. Ei bouwor zalani hoikka daibolla mone hoó de. Na, no dais, uggúa talak de, bismillah hoiyóre. Iyáte fak táke uwá, talak uggúa diyé. Talak uggúa diyér ar emon uciyar ói giyé de huzur. Emon tablet tai ar age honodin no, beci kom ói giyé de, ehón dabol muhabbot gore de ehón. Talak uggúa dile utte dhor aái zagói. Ze talak diya cúru dóijje ar hoó asé? Ar duwa hotodin fore saidde bedailla gore ar uggúa di diye ar hoó asé? Ekbare fúcor na nozor zagói hodún beçiyain dhore ar. Ar asé de uggúa íba faraile ham céc, nakor faní, sokor faní beggún cíyone bon no dóribo. Etolla talakor maiddome bohú maiyafuaindore ki gora za? Eslah gora za. Abar en no huzur diya talak hoó cíkai diyo, beçiyainde hobo ittún foijjonto huzur gom laiggé na, iya to hondo zon ar to soi goitto mone hoó. Iín añárar kissú sunnoti torika abar saiyó, galottún mukottún talak iín en cobdo, salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Tinnán jinis, ain jinis, kélaileyó, hañdi dileyó, guccá gorí dileyó, fáñt gorí fori zagói. Etolla bout maincé talak diyére hoó de, "Huzur, añí kissú hoi no fari, hoó diyé uggúa, toi yián keéngori hoi faro?" Hoó de, "Huzur, añí fool accílam, añí ki hoi no hoi, añí mukottú hoi no fari, talak diyé huzur, añár matá fool accíl." Ki ite zano de, zara foolor obostá talak dile no fore, hoó de uggúa lofzo asé de uwá kitabot. Ite hoó de huzur, añí fool, hoó diyé talak uggúa, tui yián keén hoi faro? Fool óile yián keén hoitte? Etolla muhtaram dustó ahbab ól, talak yiánore onora sóhoz buli mone no goijjó. Zoban dara talak doonottu kúb uciyar tákiba. Bicéc hono harone zodi talak diya foredde óile, eçé muftiyane keram ókkol asé, muhaddisine keram ókkol asé, taralloi foramorco gorí talak doonor córiyot ejazot raikké. Añára zeéte fát gorí uggúa tinnúa mari di diya, íbar mazé hodún muckilot fori zagói, hodúnottu nazayez torika loi abar fotowa loi zibon haça fore. Nazayez torika loi tin talak no fore hoiyóre uggúa zibon haçadde asé. Ín mazé fora no fore fán, sunnoti torikar talak asé. Ki torikar? Sunnoti torikar. Ín dile bou bála ói zaibo. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore aziya onorar samne fañssán jinisor hotá hoó giyé, bouwor hók ín adai gorí, zamai edde bouwor dormiyanor mazé modur zindigi haçai, gór cánti, fura zogot cánti. Oba keén hoilam de bole zadot, gór cánti ódde óile bazar cánti, duan cánti, ofis cánti, mosóit cánti, madrasa cánti, moktob cánti, ebzahana cánti. Noóile ekkán ó cánti nai, beggún ocánti. Ei céippa, e zamai bouwor dormiyanor mazé hók ziín asé, hás gorí bouwainde zamaittú ki hók faibo bazi ól, iín adai gorí incáallah zamaiye, bouwainde zamaiyor hók adai goitté baiddó óibo hámaha. Allah añárare hók adai gorí dunú zonor dormiyanor mazé modur zindigi haçai, hé, góror cánti gorí fura somazor cánti nazil goráibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formai.